Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah. Wa khalaqa minha zawjaha wa baththa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Ila akhiril ayat. Shadaqallahul azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ashabal fadilah wal karamah. Para alim, al ulama sadhâjâ, para pinisepuh, wabil khusus al mukarram Pamanda Kiai Haji Jufri Bukhari. Sadhâjâ para pinisepuh, petugas dari kantor urusan agama Kecamatan Galis, para pinisepuh keluarga besar Bapak Doktorandes Sihabuddin. Hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wabil khusus grup Al-Banjari sè bhâdhân kaulâ jhughân hormati. Bil ikhtisar, singkat pamator. Panyambhung ator dhâri keluarga besar Bapak Haji Muhalli sareng Ibu Susmiati. Ngatorraghi sadhâjâ pojhi kaator kasembhâ dâ' Ghustè Allah sè ampon ngator sadhâjâ alam, maakor duwâ' bhâlâ sè dhâri Dusun Capak Lao', Dhisa Pandan, Kecamatan Galis, sareng keluarga besar sè bâdâ è Dusun Mungking, Dhisa Polagan, Kecamatan Galis. Asokkor dâ' ka Allah, karna abdhina sarombongan dâlem parjhâlânan kaparèngan lancar, salamet, tor moghâ-moghâ abhâkta barokah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mator sakalangkong dâ' ka Sohibul Bait, keluarga besan Bapak Doktorandes Sihabuddin, sareng Ibu Heni Kurniati, D.A., S.Pd., sè ampon abâdhi pangormadhân agung dâ' bhâdhân kaulâ sarombongan. Tuan rumah ampon ngator sadhâjâ sè dhâddhi lancarra akdun nikah ana' bhâdhân kaulâ, Briptu Eko Rizky Syarosi, pottraèpon Bapak Haji Muhalli, sè ampon ghellâ' lampa lancar akdun aqdun nikahèpon sareng rajièpon èngghi panèka Qori'atul Istiqomah AMD Kep. Barokah para du'a sesepuh saè sè dhâri Pandan tor Polagan ka'dinto. Moghâ-moghâ akad nikah sè ampon kalampan ka'dinto andhâddhiyâghi aqdan mubarakan wa ma'suma. Sehingga terwujud sebuah keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Nyo'on dâ' Ghustè Allah, samoghâ kana' sè kaduwâ ghellâ', moghâ-moghâ kaparèngan barokah omorèpon kana' sè kaduwâ dhâddhi judhu bâris dhunnya akhèrat. Kaparèngan barokah èlmoèpon kana' sè kaduwâ bisa ningkataghi kaimanan tor katakwaanèpon, terutama pangabhâktèyanèpon dâ' para bângaseppoèpon. Bân moghâ-moghâ kaparèngan barokah rejhekkè, sarta dhuli-dhuli kaparèngan barokah keturunan ana' solihin bân solihat, muslihin bân muslihat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Abdhina sarombongan dâ' ka'dinto abhâkta sakadâr tali asè. Nyo'ona tarèma'aghi. Sakadâr ta' cocok, cok-cocokaghi. Karna abdhina dâ' ka'dinto bânnè abhisanana jhâjhân, namong abhisanana atè. Saèngghâ jhâjhân ka'dinto mènangka alat kaangghuy tambâna ikatan cinta kasih ana' bhâdhân kaulâ sareng terutama keluarga besan. Abdhina sarombongan dâ' ka'dinto tanto bisaos bâdâ hal korang sondhuk, korang parjhughâ, mongghu pangghâliyân para ajunan sadhâjâ. Nyo'on sapora sè sarajâ-rajâèpon. Ca'èpon orèng Polagan, kembhâng eppot macem bârna, bât buruna cè' pernana. Sala lopot ka'dinto ampon kaprana. Pangabruna abdhina sarombongan ka'dinto nyo'ona. Ke depan ka'dinto, demi terwujudnya sebuah keluarga sè anyar ka'dinto, bân sè ampon lampa ka'dinto. Bhâdhân kaulâ nyo'ona dâ' ka sami-sami ke depan, saling asah asuh demi tercapainya keluarga sakinah. Ampon, sakadâr saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ. È nalèkana bâdâ hal korang sondhuk, korang parjhughâ, jhughânan atas nama rombongan dâri Pandan nyo'on sapora sè sarajâ-rajâèpon. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.